Paten. Tunggu, tahan dulu, tahan. Alhamdulillah ikannya hari ini bagus guys. Ini lagi jagung ini diangkat tuh ikan semua tuh, tak ada jaring tuh. Tadi kami ketemu ikan kami lingkung nih. Pas kami cari ternyata bukan ikan yang kami cari, ikannya sola, bukan nusro. Pas di pertengahan jalan pas nari mesin matiin, garbutnya bermasalah kata jeragan nih. Itu lagi dibenerin sama Iram di bawah di dalam kong. Dan kami lagi nunggu gardungnya. Break. Kalau pengen mampu kocap. Yang belakang naik. Ada. Paten. Tunggu, tahan dulu, tahan. Maju sedikit. Iya. Wah, itu angkat. Ayo, mana ikan? Angkat. Jinjing sedikit. Ikan guys ya. Yo. Biar kecil dan banyak. Banyak ya. Gigi. Buah. Kan kalau ikan dia. Oh, boleh itu. Ikannya pot ke batu ya. Ya kan ada Lampunya tak ada. ini kan. Guys. Mantap. Jangan lupa subscribe lang. Oke. Jangan lupa subscribe. Dan tombol loncengnya ya. Yoi. Teman-teman yang menonton, terima kasih sudah masuk di channel kami. Jangan lupa like, komen, dan subscribe-nya di channel kami Samudra 12. Mohon dukungnya buat channel kami agar kami makin tetap semangat memberikan informasi video-video terbaru ya. Ini video tentang nelayan batu bara. Ini alhamdulillah ikannya pas kami angkat di tigarnya ikannya ada. Nemu gue yang pakai kain. Jangan lupa subscribe ya guys. Nama aku bulan dulu. Purna udah memang boleh busa hilanglah semua. Jangan lupa subscribe. Alhamdulillah ikannya hari ini bagus guys. Ini lagi jagung ini diangkat tuh ikan semua tuh, tak ada jaring tuh. Apa muram enggak? Hah? Udah bosi. Udah bosi. Wah, ujak tuh kanca. Udah bagus. Udah tuh. Bosi kulele aja mana lajang. Jadi ini auto fokus nih. Auto fokus. Ujak tuh kanca. Paten ikannya. Apa oke? Kau sini. Ya, Mana bisa naik gitu? Keluar terus berhenti mutil. Mai dos, mai. Ikan. Iya, lamun.
Kamu mondo. Biar basket bola. Ada? Balik. Atin gol. Yang di sini pas lagi. Basket mau biji gol. Satu hilang. Kan kalau itu ada dapat basket Itu apa? yang hilang, yang biru yang laga. Basket limpul loh. Hmm. Ini basket play. Hah? Nah, dia suara aku. Nah, pokok jangan lupa subscribe lah. Jangan lupa subscribe ya di channel kami Samudra 12. Setengah satu guys, jadi kami udah bang jaring. Bangnya sih nggak banyak, ada setengah labu atau 10-11 utas. Cuaca malam ini memang agak sedikit bergelombang agak besar nih, kencang nih. Jadi pertama tadi kami labu muter lingkung ya dapat, saya dapatkan salah dikit, terus buang habis. Yang kedua nih, yang ketiga nih, sekarang udah jam 1:30. Itu si apa, Ridwan, siapa Ridwan ya, dia lagi masak sombam aja. Lagi masak sombam deh, lapar katanya. Makan. Itu mamut. Ada apa le. Cinang sampean sopo le? Cinang sampean sopo? Namanya siapa? Lele. Lele apa? Lele apa? Sikiono. Dia kemarin dibilang lupa. Leanto. Lianto, Sianto ya? Sianto, namanya Le Sianto. Dan itu ada Ricky di belakang, dalam ada Yudi, atau ada satu lagi siapa? Puji. Udah pada ngantuk, Lele udah ngantuk nih. Apa nama? Dia kalau ada cahaya biasanya hilang gitu. Guys, jadi barusan kami dengar suara aneh di sini, di aluan ini nih. Kayak bunyi jangkrik. Dan sekarang lagi udah jam 1. Hujan gerimis nih, kami dalam kondisi hujan, narik jaring. Jaring ada sekitar 2 atas lagi nih. Ada suara aneh di sini. Oh, dia. Itu dia benda. Uga. Ada suara yang aneh di sini, di alun sini. Ada suara aneh tuh. Wujudnya belum nampak, belum ngeliatin, baru suaranya aja. Ada bulat-bulat di sini, belah kanan. Nah. Guys, kami lagi makin penasaran, itu bunyinya nggak berhenti tuh di aluan, masih ada aja tuh kayak bunyi apa? Bunyi kumbang tuh. Ada suara nggak ada wujud. Mungkin masuk tuh.
kami udah selesai guys. Sekarang masih jam-jam krimis nih. Sekarang kami lagi menuju balik. Oh. Angin udah turun soalnya tadi kilat udah menyamar jember aja tuh. Jadi masih ada tuh benda yang di haluan kami itu di ujung belum bilang, kami sekarang masih ngikutin dan ini kami masih. Ini pinggang ada.